Транспортон хъалон Цӕгат Ирыстоны 75% фӕкъаддӕр. Ныхас цӕуы ӕппӕты фылдӕр хъыгдӕр чи баййӕфта, уыцы къабӕзты кусджытыл. Ивддзинӕдтӕ закъоны проектмӕ сфидар кодта республикӕйы парламент. Уымӕй уӕлдай бакуыстой хъалонтӕ исыны сӕрмагонд фӕткыл. Йӕ фӕрцы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн закъонмӕ гӕсгӕ амалхъом куыст кӕнын ӕмӕ хъалон къаддӕр фидын. Уый хауы канд йӕхиуыл чи кусы, уыдонмӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ бӕрны кусджытӕ кӕмӕн ис, ахӕм амалхъом адӕммӕ дӕр. Ног фӕтк республикон бюджет фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн 30 милуан сомӕн. Ӕфтиӕгтӕн сӕ 37% цӕудзысты ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фондмӕ. Ног уагӕвӕрдӕй спайдагӕнӕн уыдзӕн фыццӕгӕм июлӕй. Фыццаджыдӕр хауы фотографтӕм, видеографтӕм, косметологтӕ ӕмӕ хаццоны йӕ фатер чи дӕтты, уыдонмӕ. Одни из основных вопросов это связаны прежде всего с реакцией правительства, руководства на сегодняшнюю ситуацию. Речь идет о том, что даны какие-то преференции, в частности закон о транспортном налоге, какие-то социальные вопросы, даны возможности дополнительным органам местного самоуправления. Да, эти законопроекты мы принимали сразу в двух чтениях, но совершенно понятно, потому что время и обстановка, она диктует свои условия. И была необходимость такого скорейшего, быстрого принятия для того, чтобы дать больше возможностей и правительству, и дать возможность органам местного самоуправления реагировать на ситуацию. В том числе мы рассмотрели вопрос, связанный с терфондом обязательного медицинского страхования. Опять это дополнительные возможности для того, чтобы реагировать на вот ситуацию, связанную с пандемией.